On dirait une ombre, juste là. Elle s'est retournée et a vu quelqu'un qui la regardait par la fenêtre. Tout a l'air de venir de cette zone. Je vais y aller avec la caméra SLS. Est-ce qu'il y a plus de 2 personnes ici? Si c'est le cas, pouvez-vous actionner la lumière bleue? Je vais vous faire écouter ça. Oh là là, bon sang! J'ai la chair de poule. Bienvenue, Snipe. Je m'appelle Ian Harper. Je travaille ici au Conservatoire royal de musique. Cet endroit est hanté par plusieurs fantômes. C'est un vieux bâtiment. Il a été construit en 1881. C'était l'ancienne université McMaster. C'était une école de médecine à l'époque. Lors de la construction du nouveau bâtiment, le centre TELUS, on a trouvé des restants humains sur le terrain. Je pense que c'était l'œuvre d'étudiants qui s'ennuyaient et qui lançaient le fruit de leurs expériences par la fenêtre. Voici le hall Mazzoleni. Les gens disent qu'ils ont entendu des voix étranges et toutes sortes de bruits, surtout ici. Un des fantômes est un peu comme un poltergeist. Alors il fait bouger des objets comme des papiers, ce genre de choses. Voici la cage d'escalier principale. On a observé beaucoup d'apparitions et de phénomènes ici. La Dame Rouge est souvent aperçue dans cette zone. Il y a un vieil escalier au bout. On dit qu'un homme a grimpé ces escaliers, puis il a fait demi-tour et il est redescendu. Un gardien qui passe la nuit ici a dit « Je n'arrive pas à croire que ça se produise. » Et ça arrive autant le jour que la nuit. Voilà pour notre petite visite du Conservatoire royal. Vous allez peut-être comprendre ce qui se passe parce que nous, on n'y arrive pas. Alors, qu'en pensez-vous? Ça a l'air intéressant. La salle de concert est belle. Elle est grande, mais effrayante. La rumeur qui voulait que les étudiants travaillaient sur des cadavres et les jetaient ensuite par les fenêtres pourrait nous être utile. On se demande presque si ces personnes ont eu droit à un enterrement décent. Ils auraient lancé de vrais cadavres? C'est ce que je suppose d'après les propos d'Ian. Allons découvrir des fantômes. À l'origine, le Conservatoire royal de musique était l'université McMaster, qui a été construite en 1881. En 1976, elle a été rachetée par le gouvernement de l'Ontario et elle est devenue le Conservatoire royal de musique. On est en compagnie de Ian. Exact. Je me demandais si vous aviez personnellement vécu des expériences ici. Oui, dans ce hall. La salle était remplie de gens et tout à coup, j'ai eu l'impression que quelqu'un s'était approché et me caressait la nuque. Je me suis retourné et il n'y avait personne. Quelles sont les zones ou les pièces où on devrait s'installer? Dans le hall Mazzoleni, qui se trouve dans l'ancien bâtiment. Dans l'escalier principal, il y a beaucoup de mouvements. Au 2e et au 3e étage, il semble y en avoir aussi beaucoup. Très bien, Ian. On va installer notre équipement et on s'y met. Bonne chasse. On a fait le tour des lieux et on s'est rendu compte de l'immensité du bâtiment. On savait qu'il s'agirait d'un défi extrême. On aime beaucoup se diviser en équipes et couvrir le plus de territoire possible. Réduire les effectifs augmente les chances de découvrir de l'activité paranormale significative. Quand j'ai appris que le hall Mazzoleni était une église, ça m'a donné de l'espoir. Parce qu'il y a plus d'activités paranormales à l'intérieur des lieux de culte et de prière. Il est possible que des gens soient encore là et se manifestent à travers des énergies résiduelles ou même comme des poltergeists. Je n'aurais jamais pensé voir une telle chose dans une école de médecine. On manipulait des corps humains et les étudiants jetaient des membres par la fenêtre. Et je cite, « juste pour s'amuser ». Ça ne se passerait jamais comme ça de nos jours. Ça donne une idée de la façon dont les choses se passaient à l'époque. Une femme qui préparait son examen de piano avait loué une salle pour le week-end. C'était la nuit. Il y avait donc moins de monde et moins de distractions. Pendant qu'elle répétait, elle a entendu quelqu'un marcher dans le couloir.
Puis, le bruit d'une personne qui s'est assise lourdement sur la chaise qui se trouvait derrière la porte. Elle s'est retournée et a vu quelqu'un qui la regardait par la fenêtre. Elle s'est dit, c'est probablement quelqu'un qui veut entrer dans la salle. Lorsqu'elle a ouvert la porte, il n'y avait personne. Elle aurait dû l'entendre s'éloigner. Mais non. Quand on entre dans la salle de concert, c'est comme si on se retrouvait dans une autre époque. On est un peu hébété quand on entre. On perçoit toutes sortes de sensations et on a la chair de poule partout. C'est un endroit immense et c'est l'endroit parfait pour commencer à enquêter. Pouvez-vous actionner le voyant? Le voyant vert, s'il vous plaît. C'était étrange. Après que Ian nous ait raconté les différents incidents qui sont survenus dans l'escalier ou à l'étage, on a nourri plusieurs attentes. Tom et moi, on est donc allés voir ce qui se passait dans l'escalier, dans quelques pièces et certains couloirs. On est au 2e étage, dans le conservatoire de musique. On va explorer ce couloir et peut-être même 1 ou 2 pièces pour voir ce qu'on peut trouver. Rien? Oh, ça y est. Mais c'est un reflet. Peu importe qui il est timide. Non, je ne trouve pas grand-chose. Bon. On peut aller partager avec les gars le peu qu'on a trouvé et... On peut toujours revenir plus tard. Ouais, et peut-être retourner au théâtre. Très bien. Comme enquêteur paranormal, on entre dans un lieu en se disant que peut-être aujourd'hui ou ce soir ou dans une demi-heure, on va trouver quelque chose. On ne sait jamais. Parfois, on arrive dans un endroit où il y a beaucoup de signalements d'activité paranormale et on ne trouve rien. D'autres fois, on entre dans un endroit qui a l'air chaleureux et amical et boum, on découvre qu'il y a beaucoup de mouvements et on est à la fois déstabilisé et enthousiaste. Pouvez-vous réactiver le module, s'il vous plaît? Dans le coin arrière. Qu'est-ce que tu as? Il y a un bruit dans le coin arrière là-bas. Je jure que j'ai vu quelque chose de sombre qui se tenait de ce côté. Je vois quelque chose qui a l'air de traverser la pièce. Et du mouvement. Toddy a dit la même chose. Il a vu des choses bouger lui aussi. Je ne sais pas si c'est ma vision. C'est sombre? On dirait une ombre. Juste là. Ça bouge. C'était sur le mur du fond, Todd? Oui, là où tu es. Ça ressemblait à un humain. La forme était humanoïde en tout cas. Grand et mince. Je n'ai encore rien capté par ici. Je vais te montrer un orbe que j'ai filmé. Tu peux le voir apparaître sur le mur, mais il a jailli du mur. Là, il se déplace sur le mur et se dirige vers la scène. Qu'est-ce que c'est? Mais ça semblait sortir du mur. Ce n'est pas un déplacement normal. La poussière ne se déplace pas comme ça. L'orbe est apparu dans cette zone. C'est bizarre. Tout ce mouvement a commencé après leur arrivée? Exact. Et tout semble provenir de cette zone. Dans le coin arrière ou en haut. Je vais y aller avec la caméra SLS et voir ce que je peux trouver. C'est une bonne idée, oui. D'accord. Je suis certain que les vieilles pierres de ce bâtiment renferment des souvenirs. Les agents de sécurité qui surveillent l'entrée entendent des bruits, des choses qui bougent ou de légers murmures. Ils ont déjà entendu des voix. Et ils ont pensé que ça provenait des loges à l'arrière. Ils sont allés voir et il n'y avait personne. Si ça bouge, on devrait laisser aller. Je n'ai encore rien capté ici. Ça n'arrivera pas. Il faut lui laisser le temps de se familiariser. Oh, vieux, j'espère qu'on l'a capté. Il y a eu un bruit derrière. Oui, je l'ai entendu aussi. C'était quelque part entre nous.
Je pense vraiment qu'il y a une sorte d'activité dans ce lieu. Je ne dis pas qu'il est hanté, mais ce dont je suis sûr, c'est que j'ai vu et entendu des choses que je n'ai jamais entendues durant nos autres chasses. J'ai vu une ombre qui longeait le mur juste en face de moi, alors que je me dirigeais vers le coin arrière. La forme était assez grande et très mince. C'est un bon endroit pour se cacher ici. On dirait qu'il fait un peu plus froid aussi. Tu as quelque chose, Jay? Non, je me demande si elle est revenue ici pour faire du bruit. C'est ce que je me disais aussi. La forme marchait comme si elle allait quelque part, non? Pendant une fraction de seconde, quelque chose était juste devant moi. Qui que vous soyez, pouvez-vous refaire du bruit? Regarde ça. Tu sens quelque chose? Non, juste des points froids. Quelque chose s'est éloigné de toi, Todd. Qu'est-ce que tu vois? On dirait qu'une ombre a longé le mur. Quelque chose est passé en courant. Tu as entendu? Ouais. Je crois qu'on a vu des ombres flotter dans le coin en arrière. Je n'en suis pas complètement sûr, mais j'ai vu quelque chose et on l'a vu tous les trois. On ne pouvait pas l'expliquer et j'ai trouvé ça vraiment génial. Dans le coin supérieur, peut-être. Dans ce coin-là, Trevor? Oui, c'était là. J'ai quelque chose. Tu vois quelque chose, Jay? Oui, momentanément, c'était là sur le sol. Juste là? La forme était appuyée sur la chaise de ce côté. Et on dirait qu'elle avait la taille d'un enfant. C'était comme si un enfant était allongé sur le sol et qu'il se hissait sur la chaise. Je vais faire un appel, les gars, d'accord? Qui sait comment allumer ça ici? Trevor, il y a quelque chose de l'autre côté de l'allée. Tu vois quelque chose? Oui. C'est juste en face de toi. D'accord. Je ne vois rien sur cette caméra. Je vais m'asseoir à côté. Ça a disparu quand tu t'es levé. Il est parti? Ici? C'était ici? C'était juste là, oui. Je m'assois à côté. Assis à côté de toi, juste là. J'ai eu un peu froid en m'asseyant. La forme est assise sur le siège de l'allée et se penche vers la caméra. C'est étrange. La SLS ne distingue pas Trevor, mais elle repère quelque chose à côté de toi. Ça a disparu. On a terminé notre petite séance, on est sorti et on a choisi de ne pas en parler à Tom, parce qu'on voulait qu'il y aille sans avoir été influencé. C'est toujours mieux que chacun vive sa propre expérience et voit ce qui se passe. Quand on commence une enquête en disant « Très bien, je dois arriver à un tel résultat », ce n'est pas l'idéal. On veut que tout le monde y aille avec l'esprit ouvert et que leurs expériences se déroulent naturellement. On est donc de retour au théâtre. On a décidé de réduire l'équipe. Tous les membres sont sortis, sauf Tom et moi. Tom a la caméra SLS. Il y a eu pas mal d'actions ici, alors on a décidé de venir en petit groupe pour voir ce qu'on peut capter. Quand on a enfin eu l'occasion d'entrer dans le théâtre, les choses se sont précipitées. On s'est dirigé vers l'arrière pour observer l'ombre. J'étais très fébrile. Tom avait la caméra et il a tout de suite vu une forme sur l'écran, toujours dans le même coin. Attention, si tu approches, il y a des marches. C'est là qu'on a vu l'ombre? Oui, fais attention. Oh merde! Oh. C'est à côté de moi? Il y avait quelque chose, oui. C'était là? Ok. Je te vois bien, mais... Oh, il est revenu. À côté de moi? Oui, sur le mur de briques. Il fait vraiment froid. La température baisse sans arrêt. À titre de référence, je le tiens ici. Eh bien, cette chose est beaucoup plus grande que toi. Plus grande? D'accord. Ils ont dit que c'était une grande ombre mince. Il fait 18 degrés en ce moment, et ça monte. Je sens quelque chose sur mon cou. Le module s'est mis en marche. Allons par là pour voir. Allons de ce côté. Ça sonne depuis quand? Ça s'est déclenché tout à l'heure. Il y a quelqu'un? S'il y a quelqu'un, actionnez le voyant vert. Je vous remercie. S'il y a quelqu'un ici, pouvez-vous actionner le voyant jaune? Le voyant jaune est allumé. Si vous êtes plusieurs, pouvez-vous actionner l'autre en jaune?
Y a-t-il plus de 2 personnes? Si c'est le cas, pouvez-vous allumer le voyant bleu? C'est incroyable. Tu posais des questions, et c'était comme si tu entretenais une conversation. Je n'avais jamais vu ça. C'est très rare que ça se déclenche, mais ce soir-là, j'ai été époustouflé par ce qu'on a capté. On était capable d'avoir une conversation avec quelque chose qu'on ne voyait pas. Vous êtes encore là? Si vous êtes un homme, pouvez-vous actionner le jaune? Je n'avais jamais vu ça. J'ai quelque chose sur la chaise ici, là où on a entendu le bruit. C'est vous qui faites du bruit? C'est vous qui êtes avec Tom? Tu l'as toujours, Tom? Oui. J'ai quelque chose sur la chaise. Tu as quelque chose? Oui. Y a-t-il des enfants ici? Oh, c'est parti. Je me suis approché un peu et c'est parti. Êtes-vous encore là? Je crois qu'ils se sont retirés pour la nuit. Qu'est-ce que tu veux faire? Continuer ou... On peut, mais on devrait probablement informer les autres de ce qu'on a capté. Je n'avais jamais vu le module REM faire ça avant. Je ne l'avais jamais utilisé pour échanger. Alors le truc des couleurs spécifiques est encore plus surprenant. Je ne sais pas si quelqu'un a vu cette ombre, mais je peux décrire la dimension. C'était considérablement plus grand. Je dirais 2 à 3 pieds de plus que toi. Ce qui fait une taille de 8 ou 9 pieds. Parce que je fais plus de 6 pieds. Comparons avec ce qu'ils ont trouvé et on reviendra plus tard. Oui, d'accord, ça me va. Très bien. Je crois qu'on devrait parler de ce que vous avez constaté dans le théâtre. On vient d'expérimenter des choses que je n'avais jamais vécues auparavant. Certaines des choses qu'on a trouvées coïncident avec ce qui a été dit. L'ombre dans le coin à l'arrière, je l'ai vue sur la caméra SLS. C'est là que vous avez vu l'ombre? Ouais, on a poursuivi l'ombre dans tous les coins. Le module REM répondait presque immédiatement. Vraiment? J'ai demandé, êtes-vous plusieurs ici? Si c'est le cas, actionnez le voyant jaune. Ça clignotait et ça s'arrêtait sur le jaune. J'ai été jusqu'à demander, si vous êtes plus que 3, actionnez le voyant bleu. Ça s'est emballé, puis arrêté sur le bleu. C'est vrai? Combien de fois vous a-t-il répondu? Je dirais que j'ai posé environ une vingtaine de questions. Et il a répondu? À chaque fois. Ouais, C'est vraiment génial. ouais. Ça ressemble beaucoup à notre expérience, parce qu'il restait assis et ne faisait rien. Je disais, si vous êtes là, actionnez le voyant, et il s'allumait. À un moment donné, j'ai même dit, voulez-vous arrêter, et ça s'est arrêté. Je n'avais jamais vu le module REM se déclencher de cette façon, quand on lui a passé la commande pour nous donner des couleurs précises. C'était vraiment impressionnant. J'ai eu l'impression d'avoir vécu quelque chose qu'on ne peut pas expliquer. On va commencer par quelques orbes. On en a choisi quelques-uns qui se démarquent des autres. Celui-là est étrange. Je n'ai aucune idée de ce que c'est. On dirait un champignon. Un champignon à l'envers. On dirait presque un bateau de pirate. Vous voyez? Ouais, c'est vrai. Super. Je ne sais pas combien d'orbes j'ai vu. Je n'avais jamais vu une forme comme celle-là. Qu'est-ce que c'est? Je n'en sais rien. En ce qui concerne les EVP, on a quelques phénomènes que je veux que vous entendiez. Je vais vous faire écouter ça. On verra ce que vous en pensez. Qu'est-ce que c'est? Oh mon Dieu! Bon sang! J'ai la chair de poule. C'est vraiment fou. Tu peux monter le son un peu? C'est fou. Et c'était dans l'auditorium? Oui, au même endroit où je l'ai laissé sur la balustrade. Dans le coin arrière. Le coin arrière. Bon sang. C'est un des meilleurs EVP que j'ai entendu dans toute ma vie.
Il n'y avait personne là-bas. Personne. Si c'était une personne, elle aurait dû physiquement passer près de nous pour aller dans cet endroit. Oui. On connaît tous la classification pour les EVP. Classe A, B, C et D. D étant un murmure et A étant le summum. Pour moi, c'est encore mieux que la classe A. Complètement. On peut presque distinguer ce qu'ils disent. Depuis le temps que je fais ça, je n'avais jamais rien entendu de tel. Rien qui puisse s'en approcher. C'est de loin le plus fou. Ce qui me frappe, c'est que leurs voix montent et descendent. Ils chantent. Ce n'est pas juste un mot ou... Tu as raison, c'est classé A ou mieux. C'était de loin le meilleur EVP que j'ai entendu, honnêtement. Je n'avais jamais eu la chair de poule en écoutant un EVP, mais c'est chose faite. C'était un lieu extraordinaire. Ouais. J'aimerais vraiment pouvoir y retourner. Ah oui. Je pourrais même y dormir.